Lois Arnold dwi'n byw am Mhorth Tewin yn Sir Gar. Mae'n hyfryd yma, dwi'n gallu nofio yn y môr, seiclo a cherdded yn y wlad. Gartre dwi'n mwynhau garddio, darllen ac ysgrifennu wrth gwrs. Dwi wedi ysgrifennu 4 llyfr i ddysgwyr o'r blaen, ac mae un newydd yn dod allan flwyddyn nesaf. Dwi wedi mwynhau ysgrifennu y stori hon i'r Eisteddfod Amgen. Gobeithio byddwch chi'n mwynhau hefyd. Wythnos Wallgof. Mel Jones dwi'n gweithio i teledu gwalia. Weithiau mae'n ddiddorol iawn. Weithiau mae'n ddiflas fel gweithio ar storïau am Brexit bob dydd. Ac weithiau mae'n wallgof. Un bore daeth Jasmine y cynhyrchydd i siarad â fi. Mel, wyt ti'n gallu helpu yn y sioe fawr yn Llanelwedd am mis Gorffennaf? Ydw, siŵr. Byddi di'n gweithio gyda Geraint Harris. Mae Geraint Harris yn gwneud y storïau mawr ar y teledu. Mae'n enwog. Gwych! Dydd Sul. Es i Llanelwedd gyda Rhys y dyn camera. Mae campervan gyda fe. Goron ni droi'r wlad. Mae'n hyfryd yma, dwedais i. Ydy. Wyt ti wedi bod yn y sioe fawr o'r blaen, Rhys? Ydw, mae'n gret. Dwi ddim yn gwybod lot am ffermio, dwedais i. Dwi wedi trio dysgu pethau fel bridiau anifeiliaid. Ymlacio, Mel, byddi di'n iawn. Gobeithio. Cwrddon ni a Jasmine o'r faes y sioe. Rhaid i ni baratoi studio, meddai hi. Wedyn dwi eisiau mynd rownd y maes a siarad am y ffilmio. Roedd y maes yn brysur. Pobl yn mynd a dod yn siarad â chwerthin. Loris yn cyrraedd, yn llawn anifeiliaid. Roedd hi'n gyffrous. Wedyn aethon ni y maes carafanau ac arhaeddodd Geraint Harris am 7 o'clock. Geraint, shwd i chi? Gofynnodd Jasmine. Ofnadwy. Roedd y traffig yn araf iawn, blinking tractors a lorries. Oh, nuisance. Pwyntiodd Jasmine at garafan smart. Dyma'ch carafan chi am yr wythnos. Mae'n fach iawn, coenodd e. Oh dear, meddyliais i. Dwi'n edrych ymlaen at weithio gyda chi, Geraint, dwedais i. Right, well, rwy ti'n gallu cario fy stwff o'r car i'r garafan. A dwi eisiau coffi, llaeth 3 siwgr. Roedd ci yn y car. Iap, iap, iap. Helo bach, dwedais i. Grrrr. Dyma Coco, meddai Geraint. Mae hi angen mynd i'r toiled. Dyma bagiau bach i ti godi e busnes. Oh, great. Aethon ni i'r dafod wedyn i fwyta. Right, beth sy'n digwydd yn y sioe, gofynnodd Geraint. Wel, mae'n ddiwrnod y moch y fori, atebais i. Bydd moch du, moch gwyn, Tamworth, Saddleback. Moch? Does dim diddordeb gyda fi mewn moch. Oh, wel, defaid? Nag pobl yw'r stori. Ffeindio bobl ddiddorol i mi. Mae tywysog Charles a Camilla yn dod i'r sioe dydd Iau, dwedodd Jasmine. Hei, ffantastig, meddai Rhys. Oh, dwi wedi cwrdd â Charles sawl gwaith, atebodd Geraint. Wyl a Harry hefyd, a'r frenhines wrth gwrs. Oh yeah, wrth gwrs, meddyliais i. Dydd Llun. Codais i am 6 o'r gloch. Ro'n i'n poeni. Es i faes y sioe i ffaindio pobl ddiddorol i Geraint. Roedd ffermwyr yn y siediau ac yn y stablau yn golchi a brysio'r anifeiliaid. Ro'n nhw'n gyfeillgar iawn. Roedd stori ddiddorol gyda phawb. Es i gael brecwast. Wedyn aeth Rhys a fi i ffilmio tîm y Cossacks yn perfformio triciau bendigedig ar gefn cyffalau. Roedd llawer o bobl yn gwylio y sioe, yn bwyta hif yn iâ ac yn mwynhau'r tywydd braf.
daeth Geraint i'r maes wedyn. Roedd e'n nais iawn wrth siarad â phobl ar gamera, fel ffrind caredig, ond dim gyda fi a Rhys. Microphone, gwaeddodd e. Colir, dŵr, coffi. Jiw, meddai Rhys, prima donna yw e. Shh. Nos Lun es I a Coco I wneud ei busnes eto. Gwelais I ferch. Roedd cyd-defaid gyda hi. Redodd Coco atyn nhw. Yap! Coco! Galwais I. Sorry. Dim problem, dwedodd y ferch. Helo, Coco. Dyma Gelert. O na, nawr roedd Coco yn sniffian penol Gelert. Beth oedd ti'n wneud yn y sioe? Gofynnodd y ferch. Dwi gyda teledu gwalia. Cool iawn. Beth amdano ti? Mae Gelert y fi yn y treol o'n cwn defaid. Great. Catrin oedd enw y ferch. Roedd hi'n nais iawn. Dydd Mawrth. Diwrnod y gwartheg yw e heddiw, dwedodd Jasmine yn y bore. Dyn ni lwcus gyda tawydd eto. Mae'n rhy doem yn y garafan ma, coenodd Geraint. Mel, ffaindio ffan I fi. Es I eisiau y gwartheg wedyn. Clywais I ffermwyr yn siarad am y brotest heddiw. Diddorol. Protest heddiw, gofynnais I, am beth? Pris llaeth. Ble bydd y protest? Pabell a Farchnad Asdi, 1 o'r gloch. Wrth babell Asdi, roedd grŵp o ffermwyr. Ro'n nhw'n cario banner. Dim ffermwyr, dim llaeth. Pris teg i'r ffermwr, gwaeddon nhw. Yna garodd tractor lan yr heil. Dumpiodd e stwff brawn o flaen Asdi. Tail. Acha fi, coenodd Geraint. Oedd e chawb, meddai Rhys. Ffilmiodd e'r ffermwyr yn siarad â Geraint. Stori dda, Mel, dwedodd Jasmine. Dim yn ddrwg, cytunodd Geraint. Waw, mae Geraint yn hapus, meddyliais I. Ond oedd I ddim yn hapus am amser hir. Yn y prynhawn, roedd e'n siarad â ffermwr ifanc y flwyddyn. Yna, clywais I bobl yn gwaeddu. Edrychwch! Mww! Mww! Clywais I wedyn. Roedd buwch wedi redeg allan o'r cylch. Nawr, roedd hi'n mynd fel tren I lawr y ffordd. Roedd Rhys wedi stopio recordio Geraint I ffilmio'r buwch. Dwi'n siarad yma, gwaeddodd Geraint. Bloody anifail twp. Nos Fawrth, roedd pobl yn cael barbecue ar y maes carafannau. Dych chi eisiau diod? Gofynnon nhw. Mae cwrw a gwin gyda ni. O, diolch. Yna clywais I Geraint. Mae Coco eisiau mynd am dro. Iawn. Ci da, Mel, jociodd Rhys. Ond ro'n i'n hapus pan welais I Catrin gyda Gelert. Shwmai, galwodd hi. Helo, Coco. Hiya, Catrin. Shwd wyt ti? Nerfus. Mae'r treol on y fori. Pob lwc, dwedais I. Baswn i'n hoffi gweld ti a Gelert yn y treol on os dwi'n gallu dod. Gwych. Mae Catrin yn hoffi fi, meddyliais I. Wel, falle. Dydd Mercher. Diwrnod mawr heddiw, meddai Jasmine. Diwrnod y cobiau Cymraeg. Daeth llawer o bobl I weld y ceffylau bendigedig. Roedd perchenog pob ceffyl yn gorfod redeg round y cylch gyda nhw, yn gyflym. Phew, mae'n doem heddiw, dwedodd Rhys. Ond erbyn hanner dydd, roedd hi'n gymylog. Yn sydyn, clywais I crac! Wedyn gwelais I fflach, storm! Yna daeth y glaw. A barel! Gwaeddodd Geraint. Aeth y glaw ymlaen ac ymlaen. Yn y cylch,
Roedd y ceffylau yn splashio dŵr a mwd. Roedd pobl yn llithro, splat! Meddyliais i am Catrin a Gelert drian yn gwneud y treialon cwndefaid yn y tywydd ofnadwy. Am 4 o'r gloch, dwedodd Geraint, dwi ddim yn aros am y mewn bath mwd. Dwi'n mynd i Landrindod i ffindio gwesti. Mel, ffonio am dacsi i fi. Cei di edrych ar ôl Coco heno. Bydd tywysog Charles a Camilla yma yn y bore, cofiwch Geraint, meddai Jasmine. Ie, iawn. Aeth Rhys a fi i ffilmio treialon cwndefaid, just mewn pryd i weld Catrin a Gelert. Wel, ei hanner gweld nhw drwy'r glaw. Roedd rhaid aros wedyn, ro'n i'n nerfus. Yr enillydd yw Catrin Powell a Gelert, meddai y beirniad. Ie! Ro'n i'n hapus iawn. Aeth pobl at Catrin. Bendigedig, meddai dyn. Absolutely marvellous, darling, dwedodd Menyw. Roedd ti'n hoffi Catrin, Mel, dwedodd Rhys. Pryd ydych chi'n mynd i gael date? Ha, meddyliais i. Mae Catrin yn bert, talentog, mae teulu a ffrindiau posh gyda hi. Dwi am i weithio, dim i gael dates, dwedais i. Nos Fercher, arhosodd Coco yn y camper van gyda Rhys a fi. Basged, Coco, dwedais i. Neidiodd hi ar fy ngwely i. O na, roedd hi wedi bod yn rolio yn y mwd. O wel, nos da bach. Dydd Iau. Yn y bore, ffoniais i Geraint. Dim ateb. Triais i eto. Jasmine, dyw Geraint ddim yn ateb ei ffôn. O dear, mae e'n ofnadwy am godi yn y bore. Mae tywysog Charles a Camilla yn dod am 11, dwedais i. Right, meddai Jasmine. Dwi'n mynd i Landrindod i nôl e. Es i gyda Rhys i ffilmio Dawns y JCBs. Yna gwelais i Catrin. Shwmai? Mel, o ti wedi gweld Gelert? Nag ydw. Pam? Mae e ar golf. Dwi wedi mynd round a round y maes. Dwi ddim yn gallu ffindio fe. Rhys, dwi'n mynd i helpu o Catrin, dwedais i. Dim problem. Cerddon ni yn galw. Gelert! Dyr yma! Gelert! Beth am gael Coco i helpu ni, meddai Catrin. Es i i nôl Coco. Beth am Gelert? Ffindio Gelert! Yap! Redodd Coco o gwmpas, wedyn stopio a sniffian. Mae hi'n deall, meddai Catrin. Na, mae hi wedi ffindio burger ar y llawr. Edrychon ni am hob man o'r y maes, dim lwc. Beth os oes rhywun wedi doen Gelert, dwedodd Catrin. Nag oes, mae'n siŵr. Mae pawb yma yn nais iawn. Mae Gelert yn werth lot o arian, Mel. Yna canodd fy ffôn. Jasmine, mae Geraint gyda fi yn y car, dyn ni yn y ffordd. Gret! Ond mae traffig yn araf iawn. Byddwn ni'n cwrdd â ti o'r y maes. Mae Geraint eisiau crys, tai a siaced o'r garafan. Iawn, damo. Yn sydyn, dechreuodd Coco gyfarth. Yap! Redodd hi at Land Rover mawr. Coco, dyr yma, galwais i. Yna clywais i gi arall. Wow! Gelert yw e, meddai Catrin. Mae e yn y truck. Yna clywais i sŵn mawr. O na, hofrennydd Charles a Camilla, siwr o fod. Y foment nesaf, daeth pobl at y Land Rover. Arhoswch, meddai Catrin. Mae fy nghi yn eich truck. I'm ci ni yw e. Stopiwch! Cer mas o'r ffordd y ferch dwp. Hei! Protestiais i. Redon ni ar ôl y Land Rover.
Arafodd ei wrth y cornel. Redais i at y garwr. Agorwch y drws! Chwap! Aw! Bron i ar y llawr, yn y mwd. Mel, wyt ti'n iawn? Gyfanodd Catrin. Roedd fy nhroen yn redeg, gwaed. Roedd Coco yn cyfarth. Yna gwelais i Gellert. Hei, Gellert! Mae heddi yn dod, meddai dyn. Dych chi eisiau ambulans? Na, dwi'n iawn, diolch. Yna canodd fy ffôn. Rhys. Ble wyt ti, Mel? Mae Charles a Camilla wedi cyrraedd. O na, y Cris, Tai a Siaced i Geraint. Roedd miloedd o bobl ar y maes. Gwelais i Rhys yn ffilmio. Roedd tywysog Charles a Camilla yn cerdded lan yr heil. Boes bach, roedd ti'n edrych yn ofnadwy, Mel, meddai Rhys. Ydy Geraint yma? Nag ydy, rhaid i ti siarad â nhw, Mel. Ond mae gwaed a mwyd dros ei. Iawn, right, dyma fy moment fawr. Teledu gwalia, your, royal... Ond cerddodd Charles a Camilla heibio. Damo! Yna, hello, sir! Galwodd Catrin. Stopiodd Charles. Catrin, siwr ydych chi? Beth? Da iawn, diolch, atebodd Catrin. Dyma Mel Jones, teledu gwalia. Braf cwrdd â chi, Mel. Mae Mel wedi helpu fi i gael Gellert yno wrth y lladron. Wir, meddai Charles, baswn i'n hoffi clywed mwy. Nos Iau, roedd y stori ar y teledu. Geraint Harris dwi yn siarad o'r sioe fawr at Llanelwedd. Roedd drama fawr yn y sioe heddiw. Dyma Mel Jones a Catrin Powell. Siaradon ni a Geraint am Gellert, Coco a lladron a'r tywysog Charles. Wel, da iawn chi am ffaindio Gellert, dwedodd Geraint wedyn. Dych chi wedi ffaindio cariad hefyd, Mel a Catrin, dwi'n credu. Ydyn, atebodd Catrin. Oh, waw. Roedd hi'n amser mynd adre. Wel, diolch Geraint, meddai Jasmine. Hwyl Geraint, dwedais i. Hwyl Coco bach. Gwelei chi yn yr Eisteddfod fis nesaf, bawb, dwedodd Geraint. O na, wythnos yn yr Eisteddfod gyda Geraint. Help!